Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳәа хьӡыс измоу акциа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ҵыԥх Аиааира амш аҽны. Уи хықәкы хадас иаман иԥшьоу Аиааира ду ҳзаазгаз аибашьцәа рыхьӡ анаунагӡатәра. Аибашьраан иҭахази, ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызи рҭынхацәа рпатреҭқәа кны ақалақь иалсуан зықьҩыла ауааԥсыра. Иааизакны ԥсра зқәым аполк аҟны 2200-ҩык аибашьцәа рпатреҭқәа цәырган. Ҵыԥх акциа ҳҭнықалақь мацараҟны мҩаԥгазҭгьы, сынтәа Аиааира амш аҽны иазгәаҭоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟны уи аиҿкаара. Акциа «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» мҩаԥган амобилтә еимадара Ҳ-Мобаили Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса инвалидцәа рассоциациеи рыцхыраарала. Ари акциа аҵак дуӡӡа амоуп аԥсуа жәлар рзы, иҳадгылан еибашьуаз ажәларқәа зегьы рзы. Ауацәа ирылшоит рпортретқәа ргартә, иҭахаз руацәа рпортретқәа абарҭ аҭыԥқәа рҿы. Тҟәарчал ақалақь ахада рхыбраҿы, анацәа рхеидкыла рыҟәшаҿы. Очамчыра ақалақь ахыбраҿы, аибашьраан ааха зауз рхеидкыла аҟәшаҿы. Гәылрыԥшь араион ахадара ахыбраҿы, акультура аҟәша аҿы. Анаҩс Гәдоуҭа ақалақь, Гәдоуҭа, уаагьы ақалақь ахадара ахыбраҿы, аҵарадырра аҟәшаҿы. Анаҩс Пицунда ақалақь ахадара ахыбраҿы. Иазгәаҭатәуп Афон, Ешыра, Аҟәа араион, Аҟәа ақалақь, абарҭ аҭыԥқәа зегьы џьарак апатреҭқәа роур рылшоит, уи аибашьраҿы ааха зауз аибашьра аветеранцәа, аҳәса ветеранцәа рхеидкылаҿы Аҟәа ақалақь аҿы. «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» акциа ҵыԥх ианхыркәшаха ашьҭахь апатреҭқәа реиҳарак аҭынхацәа рыҩныҟақәа рахь иргеит. Иаанхаз Владислав Аӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҟан. Урҭ араионқәа рахь ирышьҭит, уаантәи аҭынхацәа иргар рылшоит. Сынтәа «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» акциа аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеигьы. Ҳшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, шәхы алашәырхәырц ари акциа. Заанаҵ ишҳәоу еиԥш, арҭ апунктқәа еиқәыԥхьаӡоу рахь шәааины, шәҭынхацәа рфотосахьақәа шәнапаҿы ишәоурц. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш инарҭбааны иҟаҵоу, имҩаԥго акциа гхак аимоур ауӡом. Ҳара уи даара ҳазҿлымҳауп, ҳагьацәшәоит. Шәара шәыцхыраара ҳара ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Акциа аиҿкааҩцәа алаҳәара ҟарҵоит, сынтәа Аиааира амш аҽны апатреҭқәа шырымшо. Цәыббра 20-нӡа аҭынхацәа афотосахьақәа адкыларҭатә пунктқәа рҿы иргароуп. Згара иахьымӡаз апатреҭқәа кны амҩаду ианысуеит ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Акциа «Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз» анымҩаԥгахо аамҭа аиҿкааҩцәа ауааԥсыра анаҩс ирыларҳәоит. Алика Ҭрыԥшьԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.